Totangte kadokawe Karbi Anglong Pirangki bitung finance tami aprangsi kardom pejirlo pini Pirangki bitung long kilanang kok putha kalam bang ke kapre kalam ke kali tare gisi cikluyon krehini suri nira engkor gathom ani that unity, victory and prosperity laswa meeting kapadupon radamai pi kapadupon laso kacuru alam thia puthak si pini media matela Pirangki athengno banglo lalo aprangsia bang ke tim Karbi Anglong kija pon kaching honai ilituma CM Dr. Tuliram Ronghang dak socengang kangalong nang kahumri pen ilituma phan dak dongka lapen via lincika hamben asamala towards tami langceng ponboma puthak ngalang lipan tami soceng niltum parents budi mondor pen churu ponlo lason thak thak si asamala tu boithalang so via hamren khanduli stame litum phan asamala tu stame nangecheng pipolia puthak stame patumi jai pon pot ninga klong pen parents budi hin pen churu lo hamren taun angkang stame misen pen ilitum phan la prabjin pen towards the mili to phan la taun angkang long stame misen pen nang semal pi nang patang pen nang claim pi phan lang list stame ilituma kaching honai CM Dr. Tuliram Ronghang alang lipan thot ninga klong pen churu lo la pen thua bangke la so mai long nang chitong dun MLA dak local me bisnong boithalang su sa rup sing teron pen MLA Dorsing Ronghang MLA Bida Singing Leng alang litum stame la so mai long nang chetong dun pen dak socheng angkang long kaching thuramo ke claim ponai la pen Bharatiya Janata Party an so se efrang ke bang ilang MP election stame ongdung abut socheng angkang stame ke chepai ponjia phan alang litum bidi sorina bidekang alang litum phan stame ninga klong pen churulo la pen thua bangke EM MSC board chairman alang litum finance tame socheng hawar long nang ka humri pen la so mai long nang chetong dun pen RD nangi pidu anso se socheng angkang kaching thorjia mo tame alang litum bidi sore nang pidekang pod alang litum finance tame churu pon lo la pen thua bangke dak nilitum parents budi long nang ki claim dun dak amorcha kisan morcha Mohila Morcha, Jua Morcha, ST Morcha, Morcha ke duan stame la tarik siar ni la so rilia long mesen pen nang chirap chitudun pen methanga kam rab lopu kamat ha pen RD nangi pidun pen an so se ki bang hilanga porhut MP election le punoi municipal board hole punoi ongdung abut ke chepai ponjia long nang chirap chitudun alang litum fans tami ninga klong pen churulo la pen thua bangke dak nilitum malong mondor long ke claim pon dak men aru dak niltung sokti kenro konvenor claim abang phutum la pen thua bangke dak pen mondor pen ke toy boot behini mate boot along in charge la pen hala daga local committee long president a secretary la pen thua bangke local committee along ke claim mohila youth alang litum phans tami sokirot anakam ke ong pustame methanga kam methanga party la pen ki bang ilanga por hut MP election hut an so se ke chepa hai ponjia phan alang litum stame RD nang pijot pen dak nang chirap nang chitudun pen puthod alang litum misen pen hem chi lepon lo lalang litum han stame churu lo la bangke litum phan ki misen ang theklo pusipu Bharatiya Janata Party la so sarkar long kachari ki misen ilitum rong PMGS vaya tuwar le punoi Mary Hingle punoi Ujala Gas le punoi Uruna Doi le punoi Selher Group to phan tangka ki joy ki pen chenglok dak PMAYG hempen chenglok barpi barso ka chiti hempen chenglok lahaya bangke Bharatiya Janata Party sarkar huchi kipi alang litum kachu denglong apu thaksi ongdung amuluk bangke nang chitudun lo nang chirap chitudun lo na thalo la pen alang litum phans tami ninga klong pen
churu pon lo la pen thua bang ke dak patumi kaprek a party pen stame dak Bharatiya Janata Party ke claim ke dam ke misen dak local emisi ili toma asar hetsing rong phar alang li nang kija pon along la ningkan isi ra chiti mang bong stame misen nang thek alang li nang apaklang pi ajoy ne si pinangana song pen nang cedak nang cepa ok dondolo alang litum ASDC pen stame haru hinira cap EPCLC pen stame haru isira narkep INC pen bang pokera trok la tutela bangke bang rompeda bangke haru thomrat trok sikera pli abutars patumi ilituma tim kar bianglong keya pon along la pen ilitum socheng MEC mesen ilituma phan nang ki claim nang ki japon theglong si alang litum nang chepa ok dolo la si alang litum phan stame nilitum socheng mondor parents budi ahin pen alang litum phan stame ninga klong pen deng pon lo alang litum stame mesen pen puthot a ok ibi siberlopu Bharatiya Janata Party along alang litum stame nang chepa ok dolo pot alang litum phan stame kurbang thu pajir lo la si pini nang litum phan herangkia tum phan nang ke hanga bangke kaprega lam ke kalilo la si tim kar bianglong la pendak mondora long morcha ke tuan la pen bisikoi rong pen kewang jitu beneficiaries patumi ki pipondo alang litum phan spray machines tame ki pipondo la pen sok jitu amuron ki pia machine tame seller group tumpan pipondo lo alang litum phan tame churu polo la si kadu kobe pangrumpet pen pini ka churu alam thia bangke pherangkia phanange pha aputhak alam bangke la ansi pi to pini tum ni phai mati jong cheklo ni phai niar ni nale tum pherangkia bitung num phani li tum socheng mondol ahin pena tum man ka chopha pena tum son surya kam dosi ta mi tum long ka chopha teng bena pale pot aprang siang lang tum hansi choro payer lo asi ahong lo dona tum mene atumi tarik si mati jong ni phai siar ni bang le tum socheng angkang karbiang lo tum mas council pen kiteng pon la bangso unity prosperity rally labang so along ili tum mesen pen pichun ponong asa aprang si bang kenili tu mahin pen ka churu gang tung mangalalo so cheng ang kang no labang so apor huchira bang ke so ko chinghan pikan ta chinghan pik apor huchita me karbiang long tim karbiang long labang so program ke deng pon tim karbiang long to bitung ben dak ke bang edalong idum so cheng ang kang ta an so sening karong pen alang tum son surya kam do pen na tum chibikok pen si tumi nang se tong dun abang ke alang tum han tum churu gang tung athe nangli tumta aprang record pena tum lang pangbar na tum chini ta hai so cheng along la sona rili ki bikel tumi helo tum highest body lo la pen ka che tong ke ongna tumi helo 7000 abat suri troxi abat amuluk tumi che tong lo aprang ben ta la son ga be pin lang pen mo ke wang jilangar ni ta anso se si bat po so cheng along bangke pulotang te la bangke il tum non hedjong il tum hanang kar japi so cheng MSC sar het sing rong phak alangli alom sovet aport sita melangli do de sang se pen ke claim ke map sen ke theklong join ni si so cheng arat am se chetulo la pen thuk tim kar biang long akeja Dr. Tuliram long hangsar alang le akeja ke mesen theklong si dum tumi la ana muluk chetong long lo palalang alang litum la anang si tong dun wai fit stani litum thangna ta pipajir mobe sita kar biang long pharman kar bia khai pharman ke claim mesen pu theklong silang tum anang chetong dun apot ke nil tumalang tum han churulo la so pen thua bang ke la lo tim kar biang long akeja tum MSC EM chairman pen chenglok ladak ke thegiding pen tum BJP district committee pen akeja tum an tumi nang si tong dun sita apor pen angli tum aphan ki cho ki jun kapejir ki tong thekhe ta du kop ta hai la selang li tum aphan ta ni tum hin pen tong thekhe por bani tum ka char dilang poselang tum han dia chu hanglo se ke wang jilangar ni tum han anso se ki claim ke dam ko bidi sorina pithui pan si chu alang tum han chuning rilo lasi atumi apurama phana bangke la anamun nang se tong long bangke isi choro gang tung bang gelalo tum local MSC sar irui aprang mane tum hana pin khat irui aprang mane tum hana pin khat nang pin lai pon lo je labang so program ke thidunga program penak tim kar biang long a whole set si dake wangi pena posi ilitum nani tikuk temang do kokna polangli kamatha pensin tum han isya committee nang peseng lo reception committee ni tum dak seng lo a reception committee along bang ni tum asel tim taka dak khache bag rep do bisarlam construction committee do light and sound tang ho water supply fooding volunteers accommodation pen gas reception lain ni tum asel tin ni tum keseng do
kado kabe ni tum sel kre hini ani tum keseng do labang so sel along tum convener do ko convener do executive member lang ni tum bang thom thom mate isia selong bang pho committee strength ni tum bipon lo bang pho committee strength ni tum ki bipon abang ke alang li tum aphan li tum socheng mondol hoi pen abang alang li tum aphan thangnat sitami tum thidunga kera pilong le sitalang tum metha kam pujema tha si sel kelong ke claim convener ko convener tum sitami alang li tum metha kam pujema tha pen dode sang se pen alang tum ke claim ke dama pot alang tum mesen ben pichun pon la sit pini ana bang ne tum atumia program pharmana bang ke rong pen punon kudu ga ni tum ta phan sita me non amat ke bidi sore sinang pibon hana complain pini ka be posela tum hat tum ninga klong ben churolo sinol ala tum na chitu du na pot ke tum socheng mondol pen ke bang jilangar ni bang ke ni tum socheng ang kang aphana bang ke ni tum ja kong doan ni tum ogoja kong doan bidi sore doan bang ke lang li tum aphan kaya mat sita me ni tum karja pi thebi phansi ni tum radang no chichak pon lo asi pini la bang so press meet pen tum ko do ka be pachini gang tung mangalalo karbi anglong arat doan mate tum tim karbi anglong no manai tum chuningri bangalalo nilitum dake socheng aparman sini tum socheng mondol pen ke claim no wai phis tani tum hamre na bangke district headquarter pinak asi district headquarter no tum akisunga ke boyason ke do ana bangke tim karbi anglong danil tum han asapso kanghon kajin so bang ni tum han ansu sinang pe thepon pulutang te nona son ni tum bidi suri an bang ni tum ansu se ke claim ke dam bang ni tum jakong do an ni tum claim pon po lapen pini labang so amai along pen matela so press meet bang ni tum che chaklo je ni tum socheng constituency ke non ke bang ilang ning kaning koi thongkep tai tum BJP ke da ke remunela pen ke bang ilang ning kaning koi thongkep ni tum socheng constituency pen ke BJP si pe high verji kalang phan hetching rong phar sara ka hai phan si ni tum MEC pe man verji nasila bang so along pen Ladakh ni tum district headquarter la penitum interstate border ta ki puri lok posi Ladakh akisunga ke boy an bang ke karbi anglong ara farman sini tu ala thengno sini tum alang tum hanse akang hon kajin suna pidun very phan ka do ka be phane tum hin pen chuning ripono si pini la bang so mai long bang ke na tum ko do ka be media claim bang pu bang pidum han ala tum han suri surya kardom pipa jersey ni tum la bang so mai bang pan si tom ko kardom